Dyfed-Powys Police. Police emergency. My stepdad's drunk and he's like threatening to kill us all and he's strangling my mum. Your dad's drunk and he said he's going to kill you all? Yeah. Are you afraid that could seriously harm or kill you? Yes. Mae pobl yn meddwl, achos bod ni'n byw yn cymunedau bach, gwledig, bod y pethau hyn ddim yn digwydd. You are here because you've been arrested on suspicion of domestic related stalking. So os rhywun yn galw help, mae'n dda i gael rhywun drws nesa neu rhywun lawr yr hewl fydd yn ymateb ac yn helpu, ond i lot o bobl sy'n byw yn ein hardal ni, dyw hwnna ddim yn reality. Can I get location please, here? Os mae rhywun yn ffôn yn mewn a mae dim heddlu yn agos, mae falle mynd i bod cwarter awr cyn i gallu cyrraedd a mae lot yn gallu digwydd yn amser yna. Police officer with taser, show me your hands! Show me your hands now! Os ydych chi'n byw ar ffarm, lawr trac 3 milltir, so chi'n gweld pobl, yr unig person sydd o gwmpas yw'r troseddwr ei hun.